Assalamualaikum sahabat Busruk, kembali lagi di YouTube channel Busruk Sumbar 92. Video kali ini sahabat Busruk, aksi bus terbaru Sembodo mencoba terpacu dengan jet darat sahabat Busruk. Sebelum masuk ke videonya, jangan lupa subscribe dulu sahabat Busruk biar channel ini lebih maju. Bagaimana keseruan videonya? Selamat menonton. Pariaman, digoyang mangko di karo dicaliak pulo angkonyo batanang manjago sansai de marang de oi dirantau indah dosa nang di kampung marasai badan kama badan kabatenggang sajak mati mandeh kandung 68 sansai de malam de rumpui sarui panjang laba pandai pandan meladungkan idris sanang laba pandai badan menangguangkan ondeh jakan duang dalam bakam wipina mudonyo deulah kasih mendalam digayung sudi matonyo sansai de malang de oilah masa nasi rangkapau coba dak jo sambarandang tadanga adiak maimbang oi udah capek lah pulang ampe puluh datang sansai de malang de oi si udin anarang tiku marantau ka Pariaman menangi taga di pintu malapeh udah bajalan yo karantau urang sana ragukan coretlah di situ ondeh jakan doang oi sansai de malang de oi Samsudin Burhanuddin salat biasa katiduran salapan dua bapilin salapan puluh salapan ondeh jakan gong oi sansai de malang de
mandeh